Hi, my name is Olumide Shepherd. I'm the recruitment consultant for WA Tech Finder, the recruitment arm of WA Courses. I specialize in finding students job opportunities once they've completed our courses. On behalf of WA Courses and Andrew Amoah, I'd like to share with you some of the digital media courses that we provide. We run online courses for manual software test analysts, advanced automation software test analysts, foundation automation software test analysts, agile scrum masters, manual test manager, business analyst, WordPress mastery, and penetration and security analysts. So, if you would like to get one of these courses, I urge you to follow the link on this video. Once enrolled, you could earn the potential of between 35 to 50,000 pounds per annum. So, think about enrolling today and produce a better opportunity for your future in digital media courses. Thank you very much. My people, when we talk about Nollywood actors and actresses, so many news about Nollywood, but it's just that Nigeria gets so many news may we focus on and forget about all these actresses. Anyway, today I wan bring una this one from Chizzy Alichi. Chizzy just got married a few months ago. She got married December. This December may just pass. Wetin make me get interest for this topic na the way some Nigerians like to dey poke nose for people businesses. Some Nigerians, we don't know how to mind our businesses. We like to trespass. We like to drag people come sunlight or daylight just because of we are maybe bad belle or things no dey work for us, things dey work for the other people. Then we just feel like say make we drag those people and bring them down. Who God don bless, don bless. And besides, in fact, make I even go straight to the point. Chizzy now, her fans and few other actresses like her, Nollywood actors like her, they don dey carry her come public say, make you start go, make you quick quick go get belle o. Leave all this waist training, abi na you want to teach people how to lose weight, abi na flat tummy. Because she recently say if people want lose weight or flat tummy stuff, so she want to educate the ladies or tell them what and what to use to reduce their fat or their belly fat. People come come after her. So many disgusting comments may be say make me vex. Like Nigerians, we like to dey trespass, like I said. Comment like, abeg go marry. No be now you come dey talk about waist training, abi waist trainer, abi you wan reduce your belly fat. My dear, go born, go born, go born. Na born be the thing make you go born now. No be to dey talk about, even women for that matter, some women, abeg go first born pikin first, then you come and talk about how to reduce belly fat, because make you first born and make you come back, make we check your belle whether e go dey normal. So many many comments may make me vex, may make me dey make this video. Like God, Nigerians, when are we going to, that is when we go start to mind our business? When we go know say people privacy no be our business? Or when we go learn say people business and our business, they no relate? When we go learn to stop to dey chook mouth for wetin no concern us? Wetin come let una, wetin come give una the idea, or wetin come tell una say Chizzy no wan born, or she no get womb, or wetin be una problem? If this lady decide not to born now, say she no wan, she get career make she wan pursue, she no wan focus on to dey born now, she wan just relax, make she pursue that career, or her husband get reasons why they no wan born now because of one thing or the other, as couples make dem be, they don decide on their own. Her husband no come out say the woman no get womb o, abi e no fit born o. Family member no shout. Why na we may dey for social media because we manage buy 3,000 naira data put for our phone, and because of say you dey follow them for Instagram, for all this their social media web site page, then you come feel say you can just talk to them anyhow. Nigerians, learn to mind your business. Apart from that, una think say to carry children dey easy? What of if she born, she no come fit dey around to carry the children because of her work? Una go carry the children for her? Why una no let people to mind their business? Besides, na just last few months here o, not up to 4 months make dem marry. December, how many months ago? Why we no dey like to mind our business? Why una dey chook mouth for people matter wey no concern una? Una go dey hawk people matter the way all these youths for Nigeria dey hawk gala for street and vegetable for street. We carry people matter for head, and we wey dey carry people matter for head dey talk pion pion pion. Na our own worse pass their own. Their own even dey better than we wey dey hawk their street. Concentrate on your own matter, Nigerians. We wey manage buy data put for phone dey find people trouble here and there. Mind your business. Concentrate on your life and your children life. There are so many things wey you suppose to do. If you don't have anything to do, look for broom and sweep your surroundings before you go social media and make people go hang theirself because of say you comment. Because some kind time, the kind of comments wey we dey drop, the kind of things wey we dey use our hand dey type with our finger, that we dey use our finger dey type with our phone, the kind of annoying comments wey we dey throw to people, dey chook mouth for people life. If some people no strong, they'll go hang themselves because of say they go be like say life don frustrate for them. No be say life bad like that o. Na just say Nigeria no dey like to mind their business. Na im make they dey try, they want to dey increase people problem with their, because life don bend for them. This lady now, this Chizzy, una look, una see her like woman wey no go fit born, because some of her fans now, because she post pictures and videos of her, make she take act movie when she dey pregnant for the, you understand, the one make dem take acting. They begin dey curse her. Abeg go and born pikin. Leave all this bullshit about how you take get belle for movie. That one na acting. Instead of you to go mind or to go dey pray how God go give you pikin, how you go born pikin, you begin dey bring pictures. If I get belle, e go fit me? See my picture when I act as a pregnant woman. See the videos. People just dey insult her, dey attack her. Like, come now, wetin e get wetin I dey vex for this our culture, abi our belief wey all of us Nigeria get for head, or some of us. If somebody just marry, na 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 na, the next thing una go dey say, una go begin dey count years for am. Ah, 1 year don pass, she never born. Ah, abi she don barren? Abi she no get pikin for her womb? Abi e don comot all the pikin wey dey her belle? Ha, this kind lady sef wey never born, 2 years don pass. Maybe she live rough life in the past, or maybe juju dey follow her. Maybe im mama no like this marriage, na im make dem swear for her. Ah, abi na relation dey follow, all kinds. Una go big person wey marry o. You never even see the problem say, you know, that is pikin na im problem. But we wey dey for outside, we don begin dey see the problem. We don begin dey count years for there. Ah, 6 years don pass, they never marry. Ah, 2 months don pass. Ah, I see her yesterday o, the way she dey vomit, e be like say e don get belle o. Ah, I see her and her husband dey fight o. E be like say na because she never born pikin for 1 year, na im make dem dey fight o. Mind your business, Nigeria. Stop to dey poke nose. Remove your long nose like elephant own for people business. Your long nose like elephant own, remove am for people business and face your business. Like I said, if you no get anything to do, look for broom and sweep your surroundings. Look for your dirty clothes. Just go wash them. Mop your house. Your house dey smell. Teach your children assignment, or better still, if na you single person, carry book and read, study. Because if person dey learn book, look, e no be in a book. They say too much of everything is bad, but no be too much of learning. Carry book, make you dey learn, no be bad thing. Put more knowledge for your head. Keep yourself busy, because they say na idle man na im be devil workshop. Because all this kind of gossip here and here, chook mouth for wetin no concern you, cause people pains, you no care. All you care about na make you just comment, or make people like your comment, or make you bring pains into somebody's life. Like, seriously, make una take am easy and stop all these things wey dey make social media dey boil. Abi na because you get free data? Make una take am easy o, because some of una comments, people wey no get mind, people wey no get mind go go hang themselves, say, ah, they insult them o. Make una leave them, these people. Abi na because they be celebrity? Because if you dey follow the person for Instagram, or abi na Facebook, abi na wetin, that one no give you the right, the guarantee to cause pain for the people life. You can still drop nice message like, "Ah, the picture is fine, oh, we pray God bless you with children." And besides, who she cry come outside say, "Hey, pray for me, I no get pikin"? No, nothing like that don happen. So why we no go mind our business, Nigerians? Poke nose, carry nose like elephant, dey chook nose for people business wey no concern una. And una own business dey for una head, dey hawk like gala. Make una pack one side, abeg, una leave this Chizzy. She got married few months ago, yeah. She no need all this wahala because we no know her plans with her husband plans. No be, abi make she come leave her plan and her husband plan, make dem plan as husband and wife. Come dey follow social media plan because una get data or because you dey follow her. Abeg, Nigeria, make we pack one side, jare. Abeg, na so e just reach. Make I stop am for this place, my people. Na so e reach o for today. Na me dem dey call Coco Mama, AKA her mouth no dey wear pampers. My mouth no dey wear pampers o. I dey talk the one make I see korokoro. I no dey plus, I no dey minus. I hate it when people no dey mind their business. Poke nose, elephant nose, make una dress far far from people life. Mind your business, like I said. I love una so much. This na just message wey I just get for social media today. I say make I drop am. Na so e reach. Thank you. One love.